Иҳаҩсыз аибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 16-ҩык ацаа. Шамахамзар, урҭ зегьы аҵара рҵон Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Алықьса Цыгәба ихьӡ зху абри ашкол аҟны. Ҳмилаҭ рхақәиҭратә қәԥареи Аԥсны аҵарадырралеи бџьарлеи изыхьчоз рыхьӡқәа ркамыршәразы абраҟа имҩаԥысуа аусқәа рхырҽхәартә иҟоуп. Ашкол уахьыныҩнало, аклассқәеи зегьы рҟны икыду асахьақәеи аҩырақәеи абри аҭоурых иаршаҳаҭгоуп. Уахь хымԥада иалаҵатәуп иҳаҩсыз аибашьраан иҭахаз ацаа рҵеицәа рыхьӡ акамыршәразы иҟаҵоу. Х-класск ааҳартит, абра аҷкәынцәа ақыҭаҿы инхо рыдагьы, ақыҭа иналҵны иҟоу ажәлақәа, ара Смыраа, Абазбақәа, Амархәлеиқәа, абас илалаганы х-класск ремонт, евроремонт уҳәаратәы убас иаҳзыҟарҵеит. Урҭ, уи аԥхьаҟагьы урҭ рыдагьы аремонт ҳзыҟаиҵахьан Агәхаа Даур, уигьы ари Аацытәи иоуп, ара уажәтәи ара дынхаӡом, аха Аацы ашкол дҭан ара далгеит азы, абас акласс аремонт раԥхьаӡа иахзыртызгьы ари иоуп. Убри амышьҭахьгьы дҳацхрааит ҳашьа Ҭырқәтәылантәи иааз Цыгәба Ирфан ҳәа дыҟоуп, убригьы класск ҳзыҟаиҵеит. Абра аҵара зҵо ахәыҷқәа рҵас, рбызшәа, рқьабз шыдмырӡо агәра ганы сыҟоуп. Акласстә уадақәа реиҭарҿыцра иҭахаз ргәалашәара ирызкыз аиԥылараҿы инарҭбаан иалацәажәон зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Леон иорден занашьоу аибашьцәа Хьырбеи, Базба, Гари, Смыр, Нурбеи, Мархолиа, урҭ рҩызцәа знысыз афырхаҵаратә мҩа. Абраҟа иқәгылаз Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо аибашьра аветеран Рауль Лолуа иҳәеит ас еиԥш иҟоу аусқәа реиҿкаараҿы иахьабалак ацхыраара шроуа. Аиԥылараҟны дықәгылеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Ҳара гәыкала, ԥсыкала, ҿыкала ҳҟалар, нас иаҳиааиуада? Абарҭ ахәыҷқәа идҳарҵап аиҟәшара шыҟам. Идҳарбап ҳара, ҿырԥшыгас ҳаҟазароуп аиҳабацәа, абзиабара. Аԥсадгьыл, уԥси удгьыли уеимадоуп. Удгьыл умсхуа уԥсгьы умихуеит. Абри идырҵаны, ҳаԥсадгьыл ак шакәу, абас аӡәык еиԥш ҳҟало Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәинаҳәшьаҵааит. Аиԥылараҟны дықәгылеит иҭахаз аибашьҩы Хьырбеи Базба иан. Ҳаԥсны иԥшӡаӡа ицәырызгаз ҳаҷкәынцәа, ҳҵеицәа зегьы иаҵагыланы ааԥсара ду ҟазҵаз аиҳабыра абри пату ақәҵаны, аиҵбыра шәыдкыланы шәызҿу, абри нагӡара ақәзаап. Сара исзымдыруа арыцҳара сара уажә сгәы исзарҳәаӡом, исҭахқәоу рацәоуп, аха Анцәа шәаҳԥумырхан, иқәшәааӡо ахәыҷқәа ишәыҵагылоу, аиҳабыра ишәыхәҭоу, ишәқәнагоу ҟарҵаратәа, ишәыхәҭоу доусы еибышәҳәаратәа аамҭа Анцәа ишәиҭааит. Аиԥылара ахьынӡацоз еизаз идырбеит рҟазара. Ажәа иаԥсахуан ашәа, ашәа акәашара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.